Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Сӕ архайд хъуамӕ ахъаз кӕна нӕ паддзахады размӕцыдӕн. Бӕстӕйы къухдариуӕгад ӕмӕ партиты сӕрдӕртты хайадистӕй уагъд ӕрцыд тымбыл фынг. Суадоны дон Эдис, Дзауы районы цытджын ӕгъдауӕй байгом ног завод. Нӕ республикӕйы хӕххон къахдзоныгъты спорт райтынг кӕнын. Цӕттӕ цӕуы профессионалон хӕххон къахдзоныгъты ӕмӕ сноубордисты командӕ. Партитӕ хӕсджын сты, цӕмӕй ахъаз кӕной нӕ паддзахады размӕцыд, стӕй ӕмбӕстӕгтӕн баххуыс кӕныны хъуыддаджы, банысан кодта президент Бибылты Анатоли партиты сӕрдӕрттимӕ йӕ фембӕлды рӕстӕджы. Сӕ хайадистӕй медиацентр Иры уагъд ӕрцыд тымбыл фынг. Уыдон цы фарстытыл уынаффӕ кодтой, уыдонӕн сӕ сӕйрагдӕрты тыххӕй у нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Еленӕйы ӕрмӕг. Рӕмбырдуӕвджытӕй алкӕмӕн дӕр йӕ бон уыд ӕвзӕрстыты размӕ цы уавӕр сывзӕрд, уый фӕдыл йӕ хъуыдытӕ зӕгъын. Кӕцыфӕнды политикон тых дӕр йӕ ныхмӕлӕуд ӕмӕ йе архайды хӕсджын у, цӕмӕй йе ргом аздӕха экономикон ӕмӕ социалон фарстытӕм. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, партитӕ хӕсджын сты, цӕмӕй ахъаз кӕной нӕ паддзахады размӕцыдӕн ӕмӕ хъуамӕ ӕрбаиу уой республикӕйы адӕмӕн баххуыс кӕныны хъуыддаджы. Паддзахады сӕргълӕууӕг ма ӕрсидт партиты сӕргълӕуджытӕм, цӕмӕй сархайд ӕмӕ сӕ хъуыддӕгтӕй ӕхсӕнады ма аразой политикон ӕндӕгъддзинад, критикӕ та хъуамӕ уа конструктивон. Есть политическая борьба. Все партии отчитываются. Единая Осетия отчиталась, там этот отчитался, тот отчитался. Почему мы должны бояться, что вот предвыборная кампания и эта политическая сила возьмет флаг, вот нас закрывают, действительно закрывают, действительно надо закрыть, потому что людей нет. И действительно надо делать так, чтобы твоя партия работала, чтобы какие-то программы вы делали, чтобы какие-то, ну, в общественной жизни же как-то надо участвовать. В общественной жизни начинают участвовать ровно за 5 месяцев. До этого никого не слышно, никого тише да гладь. Все спокойно. И потом раз, 5 месяцев осталось, осталось до выборов, и все, выныривают откуда, что, непонятно, почему, что случилось. Парламенты депутат, парти Ныхас-ы минӕвар Бесаты Зита йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕвзӕрстыты фӕдыл закъонад арӕх фӕивы ӕвзӕрстыты размӕ. Парти Ног Ирыстоны сӕргълӕууӕг Санахъоты Дауыт та банысан кодта, зӕгъгӕ, политикон партиты архайд хъуамӕ арӕзт цӕуа нӕ республикӕйы Конституцийы бындурыл. Я думаю, что для того, чтобы у нас получился конструктивный разговор, мы все должны понимать, вокруг чего должна строиться наша работа. Я думаю, что наша работа должна строиться вокруг Конституции. Вокруг Конституции потому, что это есть основные правила, по которым живет наше государство, по которым согласился жить наш народ, прежде всего. Партии, они не представляют весь народ. Отдельные партии представляют отдельные части этого народа, и все вместе мы вот представляем вот этот народ, который эту конституцию принял. Фембӕлды хатдзӕг ссис медиацентр Иры къухдариуӕггӕнӕг Гаглойты Ирина раразмӕ кодта фӕндон, зӕгъгӕ, хъӕуы арӕхдӕр ӕмбӕлын ӕмӕ республикӕйы цӕрджытӕ иуыл тынгдӕр цы фарстытӕ тыхсын кӕны, уыдоны фӕдыл дзурын. Гӕззаты Елена Коцаида, Бететы Алим, информацион рауагъд абон. Фӕзындзысты ног куысты бынӕттӕ, стӕй ма бюджетмӕ дӕр цӕудзысты уӕлӕмхас ӕфтиӕгтӕ, банысан кодта нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг йӕ раныхасы суадоны дон Эдисы завод байгом кӕныны церемонийы. Рауадзгӕ продукцийы гъӕд ӕмӕ хӕрзаддзинадӕй райгондӕй баззадысты куыд уазджытӕ, афтӕ нӕ исӕн къорд дӕр. Дзауы районы хӕххон хъӕу Едысы цытджын ӕгъдауӕй байгом завод, кӕцы уадздзӕн суадоны дон Едыс. Куыстуат байгом кӕныны церемонийы хайад райстой нӕ бӕстӕйы президент Бибылты Анатоли, хицауады сӕрдар Пухаты Эрик, Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы хӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов ӕмӕ ӕндӕр бӕрнон къухдариуӕггӕнджытӕ. Алы архайд дӕр ӕхсӕвтӕ Хуыцауӕй фӕзӕсвӕн байдайы. Мӕнӕ сӕ хорз хъуыддаг у. Сӕ хорз хабар сырӕзти. Ӕвз хабарӕн Хуыцау йӕ дарддӕры къухсӕфтӕ ххуысгӕнӕг суа сӕ дунескӕнӕг сабалавр кӕн. Кӕй зӕгъын хъӕстӕр бузныг хъӕуы Уӕрӕсейӕн, кӕсы радих кодта фӕрӕзтӕ, кӕсы мӕнӕ абон уынӕм, ӕмӕ джарӕзтад сӕвӕ куысты бынӕттӕ ӕвзӕрынч, ӕмӕ ноджы стырдӕр, рӕсугъддӕр хъуыддӕгтӕ сы бантыса Ирыстонӕн, ӕвсӕмон дунескӕнӕг сабалавр. Фысымтӕ уазджыты базонгӕ кодтой заводы куыстимӕ. Суадоны доныл нӕ хъӕуы уӕлӕмхасӕй кусын, уымӕн ӕмӕ йӕхӕдӕг дӕр у сыгъдӕг. Заводы арӕзт ӕрцыд дон ратӕдзӕны фарсмӕ ӕмӕ йӕ ботлайы кӕнгӕ хъахъхъӕд цӕуынц ӕппӕт йӕ пайдайы миниуджытӕ. Бибылты Анатоли экономикон райрӕзты министрӕн бынаты бахӕс кодта, цӕмӕй бакусой ацы доны презентацийы фӕдыл. В апреле форум, может быть, там посмотреть это самое, сделать Презентацию? Презентацию Южной Осетии. Там. Ну, там И посмотрим. вино, и вода, вода Если там такая, вода такая. Продукцию будут презентовать, то однозначно мы повезем, вам презентуем новую воду нашу. Что там? Проработайте, свяжитесь, там же приглашение есть. Есть, есть. Всюду есть. А, там экономический форум, там же как раз и будет, наверное. 20 апреля. Заводы куыстимӕ базонгӕйы фӕстӕ президент ныхас кодта журналисттимӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, куыстуат республикӕйӕн у пайдайы хъуыддаг. Фӕзындзысты ног куысты бынӕттӕ. Аннӕмӕй та бюджетмӕ цӕудзысты уӕлӕмхас ӕфтиӕгтӕ. Уымӕ гӕсгӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у фылдӕр ахӕм проекттӕ ӕххӕст кӕнын. Ацы хъуыддаджы республикӕйы къухдариуӕгад уыдонӕн кӕндзӕн алыварсон ӕххуыс. Подчеркну, что именно вот такие проекты, они делаются за счет помощи Российской Федерации. И главная задача, я считаю, чтобы использовать эффективно эту помощь, мы должны видеть, что эта продукция не останется здесь на складах, а она будет реализовываться. То, что инвесторы вот сейчас, которые участвуют в этом проекте, нам говорят, что продукт уже востребован и с рядом торговых маркетов заключаются договора, прорабатывается поставка этой продукции, это уже радует. Ну, не может не радовать, и я думаю, что это не последний проект, который реализуется и который будет завтра, послезавтра еще давать хорошие дивиденды для республики. Президент ма ныхасмӕ бафтыдта, зӕгъгӕ, ныры рӕстӕджы махӕн Донецкы ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕтимӕ цы бастдзинӕдтӕ сфидар сты, уыдонмӕ гӕсгӕ рауӕрӕх кӕнын хъӕуы нӕ базарадон бастдзинӕдтӕ. Донецк мы подробно остановились. Почему? Потому что, учитывая те связи, которые у нас есть с этими республиками, просто подчеркнул это. А так, конечно, продукцию надо реализовывать и на рынке Российской Федерации. Здесь как раз речь шла и о зарубежных рынках, и это можно только приветствовать. Самое главное, что можно отметить, конечно, работа проведена огромная. И те финансовые возможности, которые есть в инвестпрограмме по развитию вот экономических проектов, оно на самом деле действительно работает. Завод бон уадздзӕн 2000 бутлайы куыд ӕрдӕг, афтӕ литр кӕм цӕуы, ахӕмтӕ дӕр. Уыдон уадздзысты авгӕй. Ацы хъуыддаг та фадат дӕтты донӕн йӕ ад ӕмӕ хорз миниуджытӕ бахъахъхъӕнынӕн. Нуазыны дон уӕй цӕудзӕн куыд бынаты, афтӕ ма ласдзысты Уӕрӕсемӕ дӕр. Едысы дон йӕ хорз гъӕд ӕмӕ хӕрзадӕй кӕй хицӕн кӕны, уый федтой уазджытӕ сӕхӕдӕг дӕр уымӕй ацаходгӕ. Дон сыгъдӕг цӕуы механикон ӕгъдауӕй, бынтондӕр ӕм ницы ӕфтыд цӕуы, афтӕмӕй. Ос там саразоймӕ уый сейчас хорздзинад ратджӕнис сейчас куыстуӕттӕ дӕр, нӕй дӕр. И качество это сомневаться дӕр нӕ хъӕуы тыххӕй зӕнеле гъӕдыл дӕр, бутлатӕ дӕр сыгъуыдзӕнысты. Кӕдӕм фӕндӕр ӕмӕ гӕсгӕ худинаг нӕ уыджы ме равдисой, фӕнды бӕстӕмӕ дӕр ме кӕдӕм фӕндӕр ма кӕн. Продукцийы гуырахст куыд рӕза, афтӕ фылдӕр кӕндзӕн кусджыты нымӕц дӕр. Кокойты Анжела, Къусраты Тамерлан, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд «Абон». Раздӕрау та суыдзӕнис цӕрджыты уарзондӕр улӕфӕн бынат. Дӕргъвӕтин рӕстӕджы нӕ горӕты рӕсугъддӕр бынӕттӕй сӕ иу стыр парк уыдис ӕнӕркаст ӕмӕ ӕрцыдис бынтон ӕдзӕллаг уавӕрмӕ. Ныр уый арӕзт цӕуы инвестпрограммӕйы фӕлгӕтты ӕмӕ аразджытӕн абон уынг саразын цы бантыст, уый бынаты федта нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Горӕты стыр парчы арӕзтад хаст ӕрцыд инвестицион программӕмӕ ӕмӕ эксплуатацимӕ хъуамӕ лӕвӕрд ӕрцӕуа ацы азы фӕуды. Ныры рӕстӕджы ам куыстӕуы уый территори асыгъдӕг кӕныныл. Арӕзтады министрады кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ам улӕфӕн зонӕйӕ уӕлдай уыдзӕн теннисы корт, сывӕллӕттӕн хъазӕн бынат, тренажертӕ ӕмӕ шахматты павильон, ног цад улӕфӕн беседкӕтимӕ. Ӕппӕт адон арӕзт ӕрцӕудзысты бирӕ азты ӕнӕркастӕй цы парк уыд, уым. Ведется вертикальная планировка, срезку закончили. Вот, вывоз, вот, лишнего грунта, значит, уже полностью все вывезли. Сейчас идет вертикальная планировка. Я думаю, что за короткое время закончим вертикальную планировку, начнем вытягивать дорожки. Планируем простой парк отдыха. В парк отдыха входит, значит, детские площадки, вот, танцплощадка там в отдельности, ну и плюс к этому озеро. Куыст ма ӕрцыд, Леуахийы цӕугӕдоны былыл цы ссис, уый сфидар кӕныныл. Уымӕй дарддӕр ахафтой боксы скъолайы ӕдзӕллаг бӕстыхай дӕр ӕмӕ йӕ бынаты арӕзт ӕрцыд машинӕтӕн уромӕн бынат. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр ӕххӕст кӕны Цхинвайлаг арӕзтадон компани. Парчы территори у 6 гектары ӕмӕ йӕ арӕзтадӕн рахицӕн ӕрцыд 42 милуан сомы. Бирӕ дзырд цӕуы ам цы бӕлӕстӕ ис, уыдон тыххӕй дӕр. Проблема у нас с деревьями. Вот, деревья все старые. Вот. И я не знаю, как их оставлять. Дело в том, что даже при работах, когда мы работаем, некоторые деревья уже свалились. Вот. И сейчас ждем, вот какое решение будет. То ли их оставлять, то ли их заново, значит. Я не знаю, что с ними делать. Вот. Ну, короче, они очень опасны. Вот. И ждем решения, какое дадут нам решение. Если скажут срезать их, значит срежем. Уберем. У нас в основном остаются, значит, вот там вот елки. Ну, я имею в виду зеленые насаждения, которые есть старые. Мы их оставляем, мы их не трогаем. И плюс к этому те деревья, которые, значит, сохранились более или менее, мы их можем оставить. А эти деревья, их надо снять, потому что они травмоопасны. Ам ма арӕзт ӕрцӕудзысты тезгъогӕнӕн къахвӕндӕгтӕ, Леуахи доны былтыл та ӕвӕрд ӕрцӕудзысты электронон рухсгӕнӕнтӕ ӕмӕ фӕхсбандӕттӕ. Иу ныхасӕй, горӕты стыр парк та хъуамӕ раздӕр ацуа цӕрджыты уарзондӕр улӕфӕн бынат. Джетхъоты Регинӕ, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд Абон. Ныфсбавӕрӕн ис, объекты ввахс рӕстӕджы лӕвӕрд кӕй ӕрцӕудзӕнис эксплуатацимӕ. Аразджытӕ ӕрӕвнӕлдтой Знауыры районы Цъорбисы хъӕуы культурӕйы хӕдзары арӕзтадмӕ. Уыдон рӕстӕгыл ифтонг цӕуынц ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕрмӕджытӕй ӕмӕ сын ныры онг саразын цы бантыст, уый бынаты федта нӕ уацхӕссӕг Готтаты Аленӕ. Пъланмӕ гӕсгӕ бӕстыхай уыдзӕн иуӕладзыгон. Йӕ арӕзтадмӕ йын цӕрӕн коммуналон хӕдзарады кусджытӕ ӕрӕвнӕлдтой 2010 азы кӕрон. Куыстытӕ адарддӕр кодтой 2011 азы. Ногарӕзт бӕстыхай дзуапп дӕтдзӕн нырыккон домӕнтӕн. Знауыры районы цӕрӕн коммуналон хӕдзарады кусджытӕн цыбыр ӕмгъуыдмӕ бантыст бӕстыхайӕн йӕ бындур ныккалын ӕмӕ ныр та аразджытӕ архайынц йӕ систӕ самайыныл. Нывӕстмӕ гӕсгӕ культурӕйы хӕдзары кусджытӕй дарддӕр ма ног бӕстыхайы кусдзысты библиотекӕ ӕмӕ медицинон пункт дӕр. Уыдонӕн сӕ куыст ӕнтыстджынӕй ӕххӕст кӕнынӕн уыдзӕн хорз уавӕртӕ, райдзаст кусӕн ӕмӕ дзаумӕттӕ ивӕн хатӕнтӕ, сценӕ ӕмӕ зал фӕндзай фондз бынатӕн. Ам ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн хъармгӕнӕн системӕ ӕмӕ йӕм бауадздзысты дон дӕр. Нӕхи фӕндон рахастой именно на президенты указмӕ гӕсгӕ, цӕмӕй же сырӕза нӕуӕг клуб. Ӕмӕ йын йӕ проект аразыны тыххӕй бахъуыдис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, рӕстӕг цалынмӕ экспертиза сыд, цалынмӕ уыдӕттӕ бирӕ рӕстӕг бахъуыдис, фӕлӕ ирӕттӕр сарӕзтам, бантыстис тынджы фарон. Ӕмӕ ацы аз дарддӕр кӕнӕм. Ӕвӕццӕгӕн, тагъд рӕстӕджы агъуысты бафӕуыдзӕнис мӕ кӕрон ма арӕзт ӕрцӕудзӕн. Фыццаг аразджытӕ фӕнд кодтой раздӕры культурӕйы хӕдзары бӕстыхай сцалцӕг кӕнын, фӕлӕ уый уыд кӕлӕддзаг уавӕры ӕмӕ йын саразын нал уыд гӕнӕн. Уымӕ гӕсгӕ рахастӕуыд фӕндон, цӕмӕй йын йӕ бынаты саразой ног агъуыст. Объекты арӕзтадыл фылдӕр кусынц бынӕттон цӕрджытӕ, профилон специалистты та ӕрбахонынц ӕндӕр рӕттӕй. Ныридӕгӕн культурӕйы хӕдзары ног бӕстыхайы арӕзтадыл кусы 10 адӕймаджы. Куыстыты иу хай кӕнынц хонгӕ Кӕсджытӕ сты профилон специалисттӕ. Афтӕ ма ноджы хъӕуы адӕмы дӕр бойкоттам ӕмӕ кусынц, цӕмӕй уӕддӕр сӕхи хъӕуы мидӕг чидӕр хуӕд райсой. Аразджытӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ сын сӕ куыст ӕххӕст кӕнынӕн ис ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг арӕзтадон ӕрмӕджытӕ ӕмӕ ӕввахс рӕстӕджы объект лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн эксплуатацимӕ. Ӕлхӕд ӕрцӕудзӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ифтонгад ӕмӕ инвентарь дӕр. Афтӕмӕй хъӕуы цӕрджытӕн фадат уыдзӕн сӕ сӕрибар рӕстӕг культурон ӕгъдауӕй кӕм ӕрвитой, уыцы бынат. Оттаты Алена, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Йӕ зонындзинӕдтӕн ӕвгъау хӕлар кӕны рӕзгӕ фӕлтӕрӕн. Афтӕ зӕгъӕн ис нӕ горӕты ӕвзонг натуралисты станцы ахуыргӕнӕг Тедеты Ингайӕ. Уый сывӕллӕттӕн ӕрмӕст йӕ предмет нӕ амоны, фӕлӕ ма архайы сӕ иуыл хуыздӕр миниуджытӕ раргом кӕныныл, стӕй сын цӕмӕй уа сӕхи цӕстӕнгас нӕ алфӕмблай дунемӕ дӕр. Фӕлтӕрд ахуыргӕнӕгӕн дарддӕр ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загъта нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕ дӕр. Нӕ дуджы ахуыргӕнӕг у иуыл хъӕугӕдӕр ӕмӕ уыцы рӕстӕджы иуыл вазыгджындӕр професси. Ахуыргӕнӕг ӕрмӕст професси нӕу, фӕлӕ у цардыуаг, ӕмӕ уый хъӕзныгдзинӕдтӕн йӕ бон фӕивын нӕу нӕдӕр рӕстӕгӕн, нӕдӕр зындзинӕдтӕн. Тедеты Дмитрий Чызгинга у ӕртыккаг фӕлтӕры ахуыргӕнӕг. Уый ныр 30 азы кусы ахуыргӕнӕгӕй ӕмӕ йӕм афтӕ кӕсы, цыма ӕндӕр професси йӕ бон бакусын нӕ бауыдаид. У меня мама была учительницей. Всю жизнь проработала в седьмой школе учительницей на начальных классах Ирина Ивановна. И у меня дедушка с бабушкой тоже были учителями еще в 30-е годы. У меня бабушка была тоже учительницей начальных классов, а дедушка был учителем математики и директором школы, сельской школы. Так что как бы выбор был уже как-то предопределен, потому что я на самом деле очень часто посещала уроки мамы, иногда ходила с ней в школу, даже в детстве, и знала эту работу, видела, как мама готовится к урокам. Тедеты чызг ӕвзонг натуралистты станцӕмӕ кусынмӕ ӕрбацыд республикӕйӕн уӕззау рӕстӕджыты 1995 азы ӕмӕ ам кусы ныры онг дӕр. Уый уадзы ӕрдззонӕны кружок ӕмӕ сывӕллӕтты ахуыр кӕны райгуырӕн бӕстӕ ӕмӕ налфӕмблай ӕрдз уарзын, цӕрӕгойтӕ ӕмӕ зайӕгойтӕн уарзӕгой ахаст дарын. Станцӕмӕ бацӕугӕ нӕ исӕн къорд Тедетингайы баййӕфта урок уадзгӕ, уый сывӕллӕтты зонгӕ кодта фыццаг чи фӕзыны, уыцы зайӕгойтимӕ. Это растение называется сон-трава. Это тоже весенний первоцвет. Почему сон-трава? Потому что она выделяет вот такое вещество, в нее входит, содержится алкалоид, по-научному называется. Он немного ядовитый, если переборщить, но если чуть-чуть попробовать, он вызывает сон. И поэтому вот он называется сон-трава. Тедеты Ингайы ахуыргӕнинӕгтӕн кӕддӕриддӕр феххуыс кӕны, цӕмӕй сын уа сӕхи хъуыды ӕмӕ цӕстӕнгас нӕ алфӕмблай дунемӕ. Ӕххуыс сын кӕны сӕ иуыл хуыздӕр миниуджытӕ раргом кӕнынӕн, лӕвар сын кӕны йӕ зӕрдӕйы хъарм, хорз ахаст ӕмӕ мидбылхудт. Моя же работа педагога дополнительного образования здесь это творческая. То есть очень много зависит от потенциала учителя на самом деле, вот именно вот в дополнительном образовании. Программа-то есть, но каждый педагог раскрывает ее, исходя из своего мировоззрения, своего опыта, своего потенциала, своей квалификации. И, в общем, вот так. Вот в этом плане здесь труднее, потому что постоянно надо что-то придумывать и постоянно нужно быть интересным детям. Работается по-разному, просто, наверное, надо любить детей и любить свою профессию и столько лет быть в ней. Ну, а самое главное, что в педагогической профессии и в учительском труде, это благодарность, конечно, учеников. Нравится, когда они с радостью бегут к машине и с удовольствием ходят на мои занятия. Вот это, наверное, главный стимул. Ӕрдззонӕны кружокмӕ сывӕллӕттӕ цӕуынц райзӕрдийӕ, сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдонӕн базонынц бирӕ цымыдисон ногдзинӕдтӕ. Ӕз ссӕуын уже ацы кружокмӕ ивазӕ, мӕ зӕрдӕмӕ тынг ссӕуы. Нӕ кружок хуыйны краеведение. Нӕ ахуыргӕнӕг хуыйны Инга Дмитриевна. Мӕ тынг уарзы, мӕ зӕрдӕм фыццагӕй йӕ куы федтон, мӕ зӕрдӕ тынг фӕцыди. Ахуыргӕнӕг нын фӕамоны, куыд хъӕуы уӕхи дарын Ирыстоны, цӕмӕй дидинджытӕ животнытӕй ма мӕлой, цӕмӕй ма цъусдӕр кӕной, тынг добрый у. Исты куы саразай, ӕддӕн ӕй бамбарын кӕнджын, что афтӕ нӕй гӕнӕн, мӕ стӕй нӕ хатт афтӕ нал саразӕм. Ингайы ахуыргӕнинӕгтӕй бирӕтӕ бафӕзмыдтой сӕ ахуыргӕнӕджы ӕмӕ равзӕрстой биологы професси. Сӕ иутӕ систы дохтыртӕ дӕр ӕмӕ фӕллой кӕнынц нӕ райгуырӕн бӕстӕйы хӕрзиуӕгӕн. Уырны наци курдиатджын ахуыргӕнӕг ноджыдӕр кӕй схъомыл кӕндзӕн бирӕ ӕвзонг фӕлтӕртӕ ӕмӕ йын нӕ зӕрдӕ зӕгъы ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд информацийы рауагъд абон. Иууыл цӕттӕдӕр сывӕллӕтты равзарын ӕмӕ профессионалон хӕххон къахдзоныгъты командӕ саразын. Ахӕм у йӕ сӕйраг нысан хӕххон къахдзоныгъты федерацийы архайдӕн. Ацы бонты та федерацийы президенты хъӕппӕрисӕй ӕвзонг спортсментӕ Цъӕйы комы сӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой спорты ацы хуызы. Сӕ цӕттӕдзинадӕн сын ӕвдисӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Паддзахад Аланийы ӕвзонг боксертӕ сӕ тыхтӕ бафӕлвӕрдтой хӕххон къахдзоныгъты спорты дӕр. Ацы аз дыккӕгӕм марты спортсментӕн сарӕзтой ӕхсызгон сюрприз. Хӕххон къахдзоныгъты федерацийы президент Теде Телери спортсменты акодта Цъӕйы хӕххон къахдзоныгъты курортмӕ. Митӕй ӕмбӕрзт хӕхты цъупмӕ ссӕуынӕн боксертӕн баххуыс кодтой фӕлтӕрд инструктортӕ ӕмӕ сӕ ахуыр кодтой къахдзоныгътыл куыд бырын хъӕуы, ууыл. Спорты ацы хуыз тӕссаг кӕй у хи ныццӕвынӕй, уымӕ гӕсгӕ сӕ фыццаджыдӕр ахуыр кодтой тӕссаг рӕстӕджы раст куыд ахауын хъӕуы, ууыл. Хӕххон къахдзоныгъты курорты сезон байгом вӕййы декабры ӕмӕ ӕхгӕд ӕрцӕуы апрелы мӕйы. Тедеты Лерийы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы аз уыдонӕн бантыст уырдӕм авд къорды акӕнын. Акодтам школа бокса. Сӕ тренер Хосеев Владислав. Фӕндидис нӕ сӕмӕцӕн ӕндӕр спортыл хӕссын кодтаиккам. Мис лыжный спорт дӕр, сноуборды спорт дӕр. Мис мӕ цау кодтон. Меня удивляет наша молодежь. Сты тынг активный сывӕллӕттӕ. Уже бантыстис ӕвдӕм хатт хӕсыдыстӕм. Хӕххон къахдзоныгъты федерацийы президент куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ сӕ сӕйраг нысан у иуыл цӕттӕдӕр сывӕллӕтты равзарын ӕмӕ сӕ профессионалон хӕххон къахдзоныгъты командӕ саразын. Поездка будет после праздников на Эльбрус. Размарк Фридонович, наш прокурор, в прошлом году тоже нас отправил. За это тоже огромное спасибо. И в этом году тоже договорились, что мы после праздников едем в Эльбрус. Мы заберем тех детей, которые уже стоят на лыжах. И мы их подготовим. В 2020 году уже я договорился с инструкторами, с организаторами договорился, чтобы они нас поддержали. У нас тоже планируется здесь, чтобы канатную дорогу поставить. И, естественно, конечно, чтобы у нас уже готовые лыжники были, чтобы они работали дальше. Что вот на 20 год планируется, чтобы провести соревнования. И поэтому с каждой школы мы подбираем более активных детей. Физикон культурӕ ӕмӕ спорты райрӕзтмӕ республикӕйы здӕхт цӕуы стыр хъусдард. Алхатта зӕгъын байдон стыр бузныг ӕмӕ ӕмӕ федераци ахӕм дорогудовольствие ӕмӕ ма я 90% адӕмы фӕнды, цӕмӕй схохыллӕуой, уыцы удовольствие райсой. Ма махӕн федерацийӕн уыцы возможность нӕ лӕвӕрд байдон. Ма уыцы фӕндтӕм гӕсгӕ президент дӕтты, сыхсадӕтты уымӕ гӕсгӕ мухсадтӕ кӕнӕм. Мӕнӕн хорз ӕвзмӕ дӕр уже фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнчин, осёзан сты уже 76 сывӕллоны кодтам. Мӕ нымайын ис ӕртӕ поиска. Уымӕй уӕлдай ма сывӕллӕттӕ сӕ тыхтӕ ӕрмӕст спорты ацы хуызы нӕ бафӕлвӕрдтой, фӕлӕ ма сыл балц йӕхӕдӕг дӕр ныууагъта хорз тӕлмӕнтӕ. Сывӕллӕттӕ цин кӕнынц. Ничего сӕм костис фӕлӕ. Довольны стӕм ахуыр кӕнӕм нырма. Тедеты Лерийы зӕрды ма ис ноджыдӕр ахӕм балцтӕ сорганизаци кӕнын, кӕд ӕмӕ сӕ боныгъӕд нӕ бахъыгдара, уӕд. Райсом дӕр та хӕххон къахдзоныгъты курортмӕ акӕндзысты дыууадӕсӕм скъолайы ахуыргӕнинӕгты, уый фӕстӕ та Къуайсайы ӕмӕ иуӕндӕсӕм скъолайы. Спортивон галуан Олимпы хъомылгӕнинӕгты дӕр акӕндзысты ӕмӕ ма ӕндӕрты дӕр. Гобозты Агуындӕ Багатазис информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм фӕндзӕм марты нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй ӕхсӕз, ӕхсӕвы 5 градусы уазал. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 5, ӕхсӕвы 9 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 4 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7, ӕхсӕвы 3 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7, ӕхсӕвы 8 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.